Umbone senzani ongakuthi uthi mina umbone senzani umbone senzani umbone senzani umbone senzani umbone senzani Omunye ujaha obengene kulumhlangano laye usethe wabotshwa ngamapholisa. Akulacala alidalileyo, kodwa amapholisa asemthethe bathi ulecala. Amapholisa adlula amahlanu asethe hamtsara phakathi kwexuku. Nansi imota enye esimthethe lujaha, akwaziwa ukuba bathathwa besiwaphi. Lingasho ukuthi kuhamba njani ngalokho sokusenzakala ukuba abantu sebebotshwa yikhomishini ngemva kokuba ikhomishini sihambile? Kuyasethusa thina ngoba ikhomishini isuke eHarare siyakhuluma ngabantu abawu-6 abaseHarare, sesifika lapha eMathebeleni sesikhuluma ngeproblem yethu eMathebeleni, then amapholisa sebebopha abantu ukuthi bangatestify iproblem yaseMathebeleni, ngoba kasikho isidingo sokuthi abantu babotshwe ngekhomishini. This is not a protest, but it's a commission whereby people should say and state their views to the nation. So all things should be said in public and be recorded by the commission. But to our surprise, the soldiers are arresting the commission. Imota enye esithethe ujaha wesine ocatshangelwa abamapholisa asemthethe ungalasizatho, nansi layo isisuka ihamba laye. Ujikelwe ngemuva kwemota yamapholisa ene-number plate kaZulu, hatshi imota yamapholisa. Ngimele umsakazo weStudio 7 ngilapha eRainbow Hotel, ngingu-Anastasia Ndlovu.